Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Meneruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid, menceritakan tentang bagaimana kita mempunyai adab. Adab adalah sifat-sifat kepada hati dan juga ruh. Adab yang menjadi matlamat dalam kita mencari ilmu, dalam kita beribadah, untuk beradab kepada Allah dan beradab kepada makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Rasulullah bersabda, Tuhanku mengajarkan adab kepada aku. Beliau juga bersabda, sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Adab menjadi tujuan kepada setiap individu, dan ia menjadi penghubung kepada semua manusia tanpa mengira agama dan tanpa mengira latar belakang keturunan. Semua orang bersetuju kalau jujur itu baik dan menipu itu tidak baik. Semua orang akan akur, adil itu baik, zalim itu tidak baik. Semua orang akan menerima amanah itu baik, khianah itu tidak baik, walaupun ia bukan muslim. Karena semua bersetuju tentang adab dan akhlak yang ia memberi kemaslahatan tanpa mengira latar belakang agama. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tidak melarang kamu, wahai orang-orang beriman, untuk menyikapi orang-orang yang tidak beriman, yang non muslim, selagi mereka tidak mengusir kamu, tidak menyakiti kepada kamu, tidak membantu orang untuk memerangi kamu, untuk kamu berbuat ihsan albir dan juga berlaku adil pada mereka. Didahulukan ihsan, adab. Didahulukan albir, adab, hatta kepada orang bukan Islam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melayan kepada Adi bin Hatim, seorang Kristen yang datang ke rumah Rasulullah dan dilayan dengan elok, di mana baginda Rasulullah menyerahkan alas duduknya kepada Adi bin Hatim, walaupun beliau seorang Kristen, namun dilayan dengan adab dan sopan. Baginda Rasulullah ada jiran beragama Yahudi, diziarahi ketika sakit, karena itu bahagian daripada adab yang diperintahkan walaupun kepada orang bukan Islam. Dengan demikian agama ini lebih menekankan tentang adab dan akhlak, sehingga tidak ada kesempurnaan pada agama seseorang jika tidak memartabatkan adab dan juga akhlak. Hatta dia punya banyak ilmu, hatta dia bergelar apapun juga, kalau tak ada adab, maka agamanya tidak lengkap bagi seseorang itu. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kitab Adab Sulukul Murid menjelaskan tentang bagaimana kita beradab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menjaga kita punya hati. Katanya, wa 'alal muridi an yajtahida fi hifdhi qalbihi. Seorang murid yang ia mencari kebenaran, mendekatkan diri kepada Allah, hendaklah menjaga hatinya. Hati ini, walaupun ia dalam bahasa Arab itu dinamakan qalbun, dan di dalam bahasa Arab pun juga dinamakan fuadun, ma kadzabal fuadu ma ra'a. Hati tidak dusta ketika melihat, merujuk kepada apa yang dilihat oleh Rasulullah, dinamakan fuad, hati. Dinamakan juga dalam Quran qalbun, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada memberi manfaat harta dan anak-anak kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Hati punya kedudukan
adalah menjadi tolak ukur neraca kepada kedudukan adab seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala mulia atau tidak. Terkadang hatta kepada orang bukan Islam pun juga, jika punya adab yang baik, itu menyebabkan orang itu dipuji, disanjung pada bahagian adabnya, walaupun ia jatuh di mata Allah pada aspek akidah dan juga imannya. Seorang bernama Adi bin Hatim, Hatim At-Tai, ayahnya Adi, dikenali sebagai seorang pemurah yang tidak pernah sesiapa yang hampa kalau datang ke rumahnya, dan menjadi legenda satu ketika dahulu. Hatim At-Tai, kalau diceritakan tentang sifat pemurah, maka orang akan teringat tentang Hatim At-Tai. Hatim meninggal dunia tidak beriman kepada Rasulullah walaupun hidup di zaman Rasulullah. Untuk mau memahami bagaimana Nabi menghargai adab, ya, hatta kepada orang bukan Islam. Katanya anaknya bernama Safana, anaknya Hatim bernama Safana, kena tangkap dalam satu peperangan dan menjadi tawanan perang. Safana datang kepada Rasulullah. Katanya, ya Muhammad, saya ini anak seorang yang menjadi legenda pada sifat pemurah. Ya Muhammad, saya ini anak kepada orang yang tidak pernah hampa sesiapa yang datang kepadanya. Ya Muhammad, saya ini anak kepada seorang yang membantu dan meringankan beban orang lain. Ya Muhammad, saya ini disebut sifat-sifat mulia bapaknya. Kata Nabi, kamu anak siapa? Katanya, saya anak Hatim At-Tai. Kata baginda Rasulullah, sifat-sifat yang kamu sebut yang ada pada bapakmu itu adalah sifat-sifat yang ada pada agama kami. Kalau bapakmu meninggal dalam keadaan Islam, aku doakan kepada bapakmu dengan kerahmatan dari Allah. Maka Nabi mengatakan, bebaskan ini perempuan ini. Dengan sebab bapaknya yang punya sifat yang mulia, penghargaan kepada adab dan akhlak, anaknya dibebaskan daripada hamba sahaya tanpa adanya tebusan. Tahukah apa yang lebih dahsyat daripada itu? Anaknya mengatakan, ya Muhammad, saya mahu semua tawanan-tawanan wanita ini pun juga dibebaskan. Katanya, aku beri apa yang kamu mahu. Dibebaskan semua oleh baginda Rasulullah SAW. Ya Muhammad, katanya, itu orang-orang daripada bangsa kami yang lari juga ke bagian pedalaman, takut kena tangkap kepada engkau. Kami mohon juga engkau maafkan kepada dia. Dimaafkan oleh Nabi SAW disebabkan adab akhlak seorang, hatta dia bukan Islam, penghargaan diberikan oleh Nabi Muhammad SAW, yang akhirnya Safanah pun juga memeluk agama Islam. Kita memahami di sini bahwasanya tidak ada agama bagi seorang muslim kalau tidak mempunyai adab dan juga akhlak. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, adab seorang itu yang perlu untuk dijaga adalah adab dia kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjaga hatinya. Saya katakan di dalam Quran ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penerangan, sebutan, terminologi, satu istilah yang mempunyai kemiripan tetapi dengan maksud yang berbeza. Dan itu hakikatnya manusia. Manusia ini dicipta oleh Allah daripada dua. Satu daripada ruh, yang kedua daripada tubuh badan yang ia adalah berasal daripada air mani, dan menjadilah darah sekutut daging dan dihembuskan ruh sehingga menjadilah manusia yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kalau ruh tidak ada dalam tubuh badan seseorang maka jasad ini akan kembali ke tanah juga. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada menceritakan tentang manusia ini gabungan daripada jasad dan juga ruh. Juga manusia ini gabungan daripada nafsu dan juga jisim, tubuh badan manusia. Ada istilah ruh, ada istilah nafsu, ada istilah hati, ada istilah jiwa yang digunakan pakai di dalam Al-Quranul Karim. Pada keseluruhan yang saya sebutkan tadi, itu nafsu atau hati atau ruh, mempunyai kesamaan satu dengan yang lain dan perbezaan pada bahagian yang lainnya.
Kalau kita melihat di dalam Al-Quran, Allah kalau sebut nafsu itu terdedah kepada pengaruh yang baik atau yang buruk, seperti la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Aku bersumpah demi nafsu yang menegur kepada dirinya, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, demi jiwa dan zat yang menciptakannya, dia jiwa itu terpengaruh dengan ilham yang baik dan juga yang sebaliknya yang buruk. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah bila menyebutkan tentang ruh, ditutup ma'rifah seseorang untuk mengetahui hakikatnya. Yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang ruh, katakan ruh ini urusan Tuhanmu. Yakni tidak dijelaskan oleh Allah karena ketidakmampuan akal untuk memahami hakikat ar-ruh. Dengan demikian, ar-ruh ini as-sir, rahasia yang diletakkan oleh Allah pada manusia yang seseorang tidak dapat untuk mengetahui hakikatnya karena Allah Subhanahu wa taala tidak menerangkan, disebabkan ketidakmampuan akal untuk memahaminya. Pada masa yang sama, ar-ruh ini bahagian daripada intipati manusia yang kalau ruh ini tidak ada, maka manusia tidak akan disimpan untuk untuk berguna dah. Kalau meninggal dunia macam mana akan dikembalikan juga. Oleh sebab itu definisi mati dalam ahli sunnah wal jamaah keluarnya ruh daripada jasad. Yani kalau keluar maknanya ruh itu tidak mati, ruh kembali kepada alamnya. Hanya perpisahan tu jasad tak berfungsi lagi dah, karena fungsinya jasad bila ada ar-ruh. Walau bagaimanapun ar-ruh ini perpindahannya lebih daripada sekali. Kalau awal daripada sulbi anak Adam, daripada sulbi Nabi Adam kemudian masuk dalam dalam janin dan akan keluar balik ketika meninggal dunia dan masuk balik ketika berada di alam barzakh. Yani saya buat singkat sedemikian rupa untuk kita memahami hubungan antara ruh pada manusia dan juga jasadnya. Fa anta birruhi la bil jasadi insanu. Kamu itu dengan ruh menjadi hakikat manusia, bukan dengan jasad, karena jasad pada akhirnya akan ditanam di tanah dan akan dimakan oleh tanah, kecuali jasad orang-orang tertentu seperti orang yang hafal Quran dan jasad para anbiya yang ia kekal seperti mana sedia kala, kerana penghormatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada jasad-jasad tersebut yang menyatu dengan Al-Quran Al-Karim, seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk jasad para syuhada. Jasad para syuhada pun kekal, tidak dimakan oleh tanah. Kita kalau melihat dalam sejarah itu, para syuhada Uhud dan syuhada Mu'tah ketika dipindahkan setelah 40 tahun daripada berlakunya peperangan, ketika ingin dipindahkan ke tempat yang sedia ada sekarang lah. Kalau kita pergi ke Madinah, itu kawasan yang berpagar, di situ para syuhada Uhud dikebumikan. Ketika dipindahkan, dahulunya bukan di satu tempat ya, dahulu ada beberapa tempat, cuma dikumpulkan dalam satu tempat. Sekarang ini ketika dipindahkan setelah 40 tahun daripada berlakunya peperangan Uhud, jasad mereka kekal sedia kala seperti itu, tak berubah. Darah pun masih mengalir walaupun sudah 40 tahun. Sementara di tanah seperti itu tidak mungkin ada jasad yang boleh bertahan sekian lama tanpa ada perubahan. Tapi para syuhada yang syahid dalam perang Uhud, bukan hanya jasadnya kekal, tapi darahnya pun masih mengalir, seperti seakan-akan baru saja mereka dikebumikan. Ini adalah satu penghormatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para syuhada. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, hendaklah seorang yang punya adab kepada Allah menjaga hatinya daripada was-was, daripada lintasan-lintasan yang buruk di dalam hati, dan menjadikan pada hatinya hajiban, pengawas, security. Kena ada polis yang kita letakkan dalam kita punya hati agar supaya tidak sembarang orang boleh masuk. Kalau taman itu ada security guard supaya memastikan siapa yang masuk, siapa yang tak masuk. Sama juga dalam hati kita kena ada security guard.
supaya yang masuk dalam hati ini hanya yang baik-baik sahaja. Apa security-nya? Siapa security-nya? Perasaan diawasi oleh Allah, itulah security bagi seorang insan ketika ingin menjaga hatinya. Yani manusia ini terdah kepada hal-hal yang dilihat atau didengar yang ia akan memberi kesan kepada hati. Kalau kita tengok film dan film itu sedih, maka hati akan sedih. Kadang-kadang menetes air mata. Kalau itu mengundang ketawa, maka kita pun ketawa juga, gembira juga. Kesan daripada apa yang dilihat oleh mata. Atau mungkin orang itu tak boleh melihat, tapi dia mendengar. Kalau yang didengar itu lagu atau hal-hal yang membawa khusyuk, sedih, dia pun akan sedih juga. Kalau gembira, dia pun akan ketawa. Jadi kesan daripada apa yang dilihat oleh mata, apa yang didengar oleh telinga, ia memberi kesan kepada hati seseorang. Dengan demikian, seseorang bila tidak menjadikan pada hatinya pintu untuk melihat dan mendengar yang baik-baik sahaja, ia akan terdah dengan open gate, sehingga apa saja masuk melalui mata dan telinganya, sehingga boleh mempengaruhi kepada hatinya. Oleh sebab itu, di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan langkah-langkah untuk menjaga hati dengan menjaga mata dan menjaga telinga. Katanya, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada orang-orang beriman laki-laki, jaga pandangan mereka dan jaga kemaluan mereka. Katakan kepada orang-orang mukminat untuk menjaga pandangan mereka. Kenapa disuruh jaga pandangan? Kerana kesan daripada pandangan juga akan menyentuh kepada hati. Allah juga memerintahkan di dalam Al-Quranul Karim untuk menjaga pendengaran juga, supaya tidak mudah mendengarkan apa-apa yang tidak elok. Katanya, wa idza sami'u bil laghwi marru kirama. Kalau mereka mendengar hal-hal yang lagha, orang beriman marru kirama, yakni dia lalu macam tu, dia tak pedulikan apa yang dia dengar daripada hal-hal yang lagha. Jadi dalam Quran ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menekankan dua pintu utama kepada hati, yaitu mata dan juga telinga. Ini laluan utama untuk masuk ke dalam hati. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran dan sesungguhnya penglihatan itu semua adalah setelah masuk hati akan disoal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga ini selalu banyak diulang-ulang oleh Allah: mata, penglihatan; telinga, pendengaran; dan juga hati, beriring selalu tiga. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal'anami bal hum adall. Kami penuhi neraka Jahannam ramai daripada jin dan manusia. Mereka ada hati tak mau faham, mereka ada mata tak mau tengok, mereka ada telinga tak mau dengar. Tiga kali itu, tiga benda juga disebut oleh Allah: mata, telinga dan juga hati. Ketiga-tiga ini selalu disebut kerana laluan utama menuju hati hanya dua, yaitu mata dan juga telinga. Kita kalau melihat apa di hadapan kita, mata tengok kipas bergerak, dia akan bagi info kepada otak masuk ke dalam hati untuk menilai apa yang ada di hadapan mata ini. Jika tidak ada tapisan, maka semua yang masuk ini akan mempengaruhi kepada hati. Jika tidak diberi tapisan pada telinga, semua yang kita dengar dia akan mempengaruhi kepada hati. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau mendengar sesuatu yang tak elok, kamu pergi situ, jangan duduk di situ. Katanya, fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi haditsin ghairih. Hai Rasulullah Muhammad, kalau kamu duduk dengan orang kafir dan mereka cakap yang tak elok, kamu dengar tak elok tentang Allah, tentang agama, bangkit kamu dah tinggalkan. Dilarang untuk duduk mendengarkan perkara-perkara yang tak elok. Apa sebabnya? Apa yang kita dengar akan berpengaruh kepada kita punya hati.
Hal yang boleh mempengaruhi juga kepada hati adalah al-khawatir. Al-khawatir lintasan dalam hati. Yang ini dia agak sukar dikawal. Siapa boleh kawal dia punya perasaan dalam hati kalau dia datang begitu saja? Contohnya kalau dia jumpa dengan kawan dia yang berbuat sesuatu yang menurut dia kurang sopan, maka dia macam-macam lintasan dalam hatinya. Kawan aku begini, ini begini, ini begitu. Dia just spontan macam tu, dia buat penilaian tersendiri. Hal seperti ini, lintasan dalam hati, dia ada beberapa macam. Ada yang dikira sebagai satu lintasan hati yang tak dikira sebagai amalan, just let go saja macam tu, atau dia akan mempengaruhi kepada hati dan akan dihisap orang itu atas apa yang bermain dalam hatinya, dalam perasaannya. Ada dua kategori. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami cipta manusia dan kami tahu isi hatinya. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Ya'lamu kha'inatul a'yun ma tukhfi as-sudur." Allah Maha mengetahui bahasa mata dan Allah juga tahu isi hati. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, di hari kiamat nanti semua yang ada dalam hati akan didedahkan dalam bentuk kata-kata dan semua orang boleh melihat dalam surat apa itu, dikeluarkan semua yang ada dalam hatinya. Yawma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Semua yang tersimpan di hari kiamat nanti semua akan terdedah. Yawma tublas sarair dalam surat At-Tariq. Semua yang rahasia akan terbuka semua. Tak ada benda yang tersembunyi. Jadi apa yang bermain dalam hati daripada lintasan ini, jika ia termasuk daripada lintasan hati yang tak terkawal dan ia bukan bermaksud, maka itu tidak dikira sebagai satu perkara yang salah atau dosa, atau dikatakan dosa yang dimaafkan. Contohnya, kalau kita melihat kita punya kawan atau seorang muslim lain yang pakaiannya tak elok, kemudian kita maki dia, tapi maki dalam hati. Makian ini jika datang secara tanpa sengaja, kita mengata dalam hati, selagi tidak diyakini, maka ia tidak dicatat sebagai satu dosa. Baginda Rasulullah bersabda tentang hal yang khawatir ini seperti ini. Katanya, "Innallaha tajawaza an ummati ma waswasat bihi nafsuh ma lam yatakallam." Allah memaafkan ke atas umatku apa yang bermain dalam hatinya daripada perkara yang buruk selagi ia tidak bercakap. Tapi bila yang ada dalam hati dicakapkan, diceritakan pada orang, dia akan menjadi dosa karena mengumpat atau memaki orang dengan menceritakan kepada orang lain. Maka lintasan dalam hati yang tak baik akan dikira dimaafkan selagi ia tidak bercakap dan selagi ia tidak mempercayainya atau menjadikan itu perkara yang benar dalam hatinya. Yang kedua, bila apa yang dicakap dalam hati diyakini benar atau diceritakan pada orang, ya, itu akan dianggap sebagai dosa pada lintasan hatinya, disebabkan oleh kerana diyakini, walaupun ia tidak diperbolehkan meyakini keburukan pada orang lain atau memaki orang lain walaupun di dalam hati, seperti mana dengan lisan kita dilarang, memaki orang dengan hati pun juga dilarang. Sabda Rasulullah SAW tentang lintasan hati ini, beliau mengatakan, "Allahumma hadza qasami fima amlik fala tu'akhidni fima la amlik." Katanya, "Ya Allah, inilah cara aku dapat mengagihkan kepada istri-istri aku daripada nafkah. Janganlah engkau hukum pada apa yang aku tak mampu agihkan pada kasih sayang." yakni pada kasih sayang, Nabi lebih cenderung kepada Siti Aisyah berbandingkan kepada istri-istrinya yang lain. Karena itu perasaan dalam hati dan bukan sengaja. Ia bukan dikawal tapi dia mengawal.
Maka dalam hal ini Nabi mengatakan, jangan kau hukum aku dianggap tidak adil dengan istri, karena masalah perasaan ini bukan aku yang kawal, perasaan tu yang kawal. Maknanya ada setengah keadaan di dalam diri seseorang ini, dia lebih dikawal oleh hatinya berbandingkan dia mengawal kepada hatinya. Idzan kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, jaga engkau punya hati ini daripada was-was, daripada suara-suara yang tak elok. Jadikanlah dalam hati kamu ini adanya security guard, yakni pengawal. Apakah security guardnya? Rasa diawasi oleh Allah. Yakni kita ada lintasan dalam hati, orang tak tahu, tapi Allah tahu. Kita boleh maki orang dalam hati, orang tak tahu, hatta yang dimaki pun tak tahu. Mungkin yang dimaki pun dapat senyum dengan kita padahal kita maki kepada dia, tapi Allah tahu. Bila kita menjadikan Allah sebagai pengawas yang dia tahu isi kita punya hati, kita akan lebih berhati-hati dengan pengawasan Allah berbandingkan diawasi oleh orang yang kita maki dalam kita punya hati, karena dia tak tahu pun kalau kita maki dalam hati, tapi Allah tahu. Katanya, jaga kamu punya hati dengan merasa diawasi oleh Allah, walaupun orang yang kamu maki, kamu umpat, dia tak tahu, tapi Allah tahu isi hati kamu. Jagalah isi hati dengan kamu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kata Imam Abdullah bin Al-Haddad juga menegaskan bahawa di dalam kita menjaga hati ini juga menjaga kecenderungan hati, kehendak dan keinginan. Kadang-kadang manusia ini kalah dengan keinginannya sendiri. Kadang-kadang manusia gagal untuk deal dengan ambisinya sendiri. Kadang-kadang manusia menyesal disebabkan oleh kerana memenuhi keinginannya sendiri. Kebiasaannya, orang bila terpenuhi keinginannya, dia akan seronok. Tapi ada kalanya orang itu menyesal bila memenuhi keinginannya, kalau keinginan itu bertentangan dengan syarak. Contohnya, jadi problem yang ada pada manusia ini adalah bukan dengan orang lain, tapi dengan dirinya sendiri. Kita dalam Quran diceritakan oleh Allah tentang satu keluarga yang hingga hari ini dibaca itu surat, dalam surat Yusuf. Diceritakan tentang perasaan yang ada pada adik-beradik Nabi Yusuf yang hasad dengki kepada Nabi Yusuf. Kebenciannya kepada Nabi Yusuf melahirkan keinginan untuk memudaratkan Nabi Yusuf. Walaupun Nabi Yusuf adik mereka sendiri, darah daging mereka sendiri, tak berdosa, pada usia yang lebih perlu diberi perhatian berbandingkan untuk disakiti ataupun dizalimi. Kita nampak budak kecil, kita lebih merasa kasihan, cute, nak bermain dengan dia, nak bagi gula-gula, berbandingkan ingin menyakiti, apatah lagi kepada seperangkat sampai ingin membunuh kepada anak-anak yang masih kecil. Yang berlaku kepada adik-beradik Nabi Yusuf ketika tidak mampu berhadapan dengan keinginan diri mereka sendiri, yaitu mereka ingin apa? Ingin diberi perhatian oleh bapa. Adik-beradik Nabi Yusuf ingin diberi perhatian oleh ayahnya. Itu yang menjadi punca. Kerana Nabi Yakub lebih memberikan perhatian kepada Nabi Yusuf karena masih kecil. Maka mereka mengatakan, katanya, uqtulu Yusufa, kita bunuh saja Yusuf. Aw trahuhu fi ghayabatil jubbi, atau campakkan Yusuf, yakhlu lakum wajhu abikum. Campakkan Yusuf ke satu negeri, yang penting bapak kamu tak lagi nampak dengan Yusuf. Yani tujuannya itu supaya bapak kami tak tengok Yusuf. Aw trahu fi ghayabatil jubbi, atau letakkan di dalam perigi biar dijumpa oleh para musafir peniaga yang akan mengambil air di situ, nak jumpa anak kecil dan dibawa oleh mereka. Ada berapa helah yang digunakan? Satu, rancangan untuk membunuh. Yang kedua, rancangan untuk mencampakkan di satu negeri yang tak ada penghuni.
campak saja, atau diletakkan di satu perigi yang boleh dibawa oleh orang lain. Tujuannya, keinginannya, yakhlu lakum wajhu abikum, supaya bapak kamu tak nampak dia lagi dah. Kalau tak nampak Yusuf, nampak siapa? Ya, nampak mereka lah, adik-beradik itu. Ada kalanya seseorang itu hanya ingin memenuhi keinginan hawa nafsunya sendiri, dia boleh buat hatta kepada pembunuhan pun juga, dia tak kisah. Dahsyatnya manusia kalau dia tidak boleh deal dengan keinginannya sendiri. Setelah mereka berpakat untuk mencampakkan Nabi Yusuf di perigi, mereka terfikir, ini kan dosa. Mereka bukan tak tahu kalau perbuatan itu dosa, mereka tahu ini dosa. Apa dia buat? Wa nakuna min ba'dihi qauman salihin. Lepas kita buat, kita taubat. Dicari solution supaya dosanya itu tidak lagi berdosa. Padahal perbuatan dosanya belum dibuat. Orang itu bertaubat setelah tergelincir buat dosa, baru dia bertaubat. Tapi kalau dia merancang taubat sebelum dosa, kan macam orang itu ingin minum penawar racun sebelum minum racun. Lah untuk apa dia mau minum penawar racun kalau dia belum minum racun? Tak perlulah minum racun itu dulu untuk minum penawar racun, kan logiknya begitu. Tapi kan keinginan dia, dan keinginan itu mesti dipenuhi, dia tak peduli apapun juga. Hatta termasuk perasaan dia yang merasa dosa, tak apa. Lepas kita buat, kita taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah banyaknya orang berbuat demikian kan. Curi sikit, nanti kita taubat. Rasuah tak apa, nanti pergi haji. Allah ampunkan ke dosa kita punya dosa dengan 1001 excuse semata-mata untuk memenuhi keinginan diri sendiri. Demikian dikisahkan oleh Allah tentang orang yang tak boleh deal dengan keinginannya. Apa dia buat? Tipu bapaknya, dia dusta, dia khianah, sampailah itu kita semua sedia maklum bagaimana kisah Nabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Di dalam Quran diceritakan tentang Habil dan Qabil. Pun masalah keinginan juga antara Qabil dengan Habil. Ketika tak dapat apa yang diinginkan, maka Qabil ancam, aku akan bunuh kamu. Diingatkan oleh Habil, jangan. Kau bunuh aku, kau tanggung 2 dosa. Engkau akan tanggung dosa pembunuhan, dan aku punya dosa pun akan kau ambil juga. Diingatkan, jangan buat, dosanya besar. Dan aku tak akan buat macam mana engkau buat kepada aku. Diingatkan tentang dosa. Apa yang berlaku kepada Qabil? Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Hawa nafsunya Qabil paksa Qabil untuk bunuh Habil. Barulah Qabil bunuh Habil. Jadi ayat itu ketika bercerita tentang pembunuhan Qabil terhadap Habil, itu disebutkan puncanya oleh Allah supaya kita paham masalah yang ada pada manusia adalah dirinya sendiri. Bukan karena orang maki dia, bukan karena orang hasad dengki pada dia, bukan karena orang umpat dia, bukan karena orang zalim pada dia. Berapa banyak orang lain pun dizalimi, berapa banyak orang lain disakiti, berapa banyak orang lain yang lebih berat dugaannya lebih daripada kita. Perbezaannya, macam mana kita nak deal dengan diri sendiri, bersikap kepada hal-hal terjadi kepada kita yang kita tak suka. So punca yang ada pada manusia adalah dirinya sendiri. Kalau manusia boleh deal dengan dirinya sendiri, boleh settle dengan orang lain, hatta dengan musuhnya boleh settle. Idan kembali kepada syahwat. Syahwat di sini tidak semestinya kepada syahwat antara lain jantina, tapi adalah ambisi, keinginan dan kehendak. Katanya, jaga hati itu dibersihkan daripada syahwat-syahwat yang bersifat keduniaan, rakus, tamak, hasad, dengki, menipu dan lain sebagainya, buruk sangka kepada orang. Ini semua umpama virus yang boleh mengganggu kepada hati manusia. Namun oleh Imam Al-Haddad ada disebutkan 3
virus yang paling berbahaya kepada hati. Ia lebih berbahaya daripada kanser tubuh badan. 3. Yang pertama sombong. Yang kedua riya. Yang ketiga hasad. Walaupun penyakit hati itu virus dalam hati ini macam-macam, tapi 3 ini yang paling pokok. Sombong, dengki, dan juga riya. Sombong itu membesarkan diri, merendahkan orang. Riya itu menjadikan bersama dengan Allah tujuan dalam ibadah, menunjuk-nunjuk pada perbuatannya. Adapun hasad dengki menginginkan keburukan kepada orang atas kelebihan yang Allah kasih kepada orang itu. 3 ini yang sangat berbahaya, yang kalau dinilai dengan nilai stage pada penyakit, ini stage yang paling tinggi lah. Sombong, hasad dengki, dan juga riya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan contoh bagaimana sombong dan juga hasad dengki yang boleh menjadi satu inspirasi kepada kita tentang bahaya 2 penyakit ini yang hampir merata manusia. Sedikit banyak ada 3 sifat ini. Rasa tak senang hati pada kelebihan orang, bangga diri. Setiap orang pun of course mahu dipuji dan teruja, tersanjung, berbunga-bunga kalau dipuji. Kadang-kadang merendahkan orang lain, dan juga ingin menunjuk-nunjuk dalam amal ibadah. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang bagaimana iblis itu diusir oleh Allah dengan 2 sebab: sombong dan juga hasad dengki. Iblis dicipta oleh Allah sebagai makhluk yang banyak beribadah. Hai
Dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada bangsa jin, namanya iblis. Jin adalah satu jenis makhluk, memiliki nama yang berbeza-beza, seperti mana manusia sejenis makhluk dengan nama berbeza-beza. Ada daripada jin namanya ifrit, ada namanya walhan, ada namanya iblis, dan macam-macam lagi nama yang ada pada jin. Salah satu daripada mereka namanya iblis. Aba wastakbara kana minal jinni. Iblis itu golongan daripada bangsa jin. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia adalah enggan untuk sujud dan sombong. Disifatkan di sini oleh Allah Subhanahu wa taala enggan untuk sujud dan sombong. Apa yang menyebabkan sombongnya iblis? Berpunca daripada hasad dengki. Hasad ini ada dua kategori. Ada orang hasad dengki pada harta atau dunia. Ada orang hasad dengki pada ilmu dan juga ibadah atau agama. Yang kedua ini lebih teruk daripada yang pertama. Hasad itu menginginkan kebinasaan kepada orang yang kita tak suka dengan dia. Kalau dia orang kaya, orang yang hasad suka kalau hilang kekayaannya, atau mengharap supaya kekayaan itu diberikan kepada orang lain. Yang penting bukan dia. Ini hasad dengki pada harta. Ada orang hasad dengki pada jawatan, pada kedudukan. Orang yang jawatan tertentu, dia tak senang hati. Dia mengharapkan supaya orang itu kena fire, kena pecat daripada kedudukannya, walaupun dia tak dapat. Keinginan itu, rasa gembira kalau orang itu dipecat, itu pun bahagian daripada sifat hasad dengki. Ini sifat tercela. Tapi ada sifat dengki yang lebih tercela jika hasad dengki pada agama. Orang ini ilmunya banyak, kita hasad dengki pada ilmu orang itu. Orang ini akhlaknya baik, kita hasad dengki dengan akhlak orang itu. Orang ini suka tolong orang, so kita dengki dengan sifat baiknya. Dengki kepada amal perbuatan ibadah seperti ini lebih teruk berbandingkan dengki dalam hal keduniaan. Yang berlaku kepada iblis adalah kedengkian yang kedua. Iblis itu ahli ibadah dulunya, hanya melihat kepada Adam alaihissalam ketika dicipta oleh Allah yang belum beribadah. Iblis merasa ego, sombong dan juga hasad. Ego dan sombong, katanya aku lebih baik daripada dia, apa pasal aku kena sujud kepada dia. Adapun hasad dengki, kenapa Allah bagi kepada Nabi Adam kemuliaan lebih daripada dia, sehingga Nabi Adam diperintahkan untuk dihormati oleh iblis. Jadi dua tadi. Sombong, melihat diri lebih baik,
Hasad dengki, kenapa Allah bagi kepada Adam pemberian yang tak diberi kepada iblis? Itu punca kenapa iblis akhirnya dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syurga. Tahukah apa yang dikatakan oleh iblis kepada Allah taala setelah dihalau? Nabi Adam pun juga diturunkan oleh Allah daripada syurga, sama dengan iblis juga diturunkan ke bumi. Cuma perbezaannya Nabi Adam memohon ampun pada Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, aku berzalim, aku silap. Ampunkan aku. Nabi Adam silap, dia mohon ampun. Iblis silap, berpeluang mohon ampun, tapi dia tak mohon ampun. Dia bukan tak hanya tak mohon ampun. Kalau tak mohon ampun sudahlah salah, tapi okeylah. Tapi dia tetap masih menantang, mencabar. Yang dicabar, yang ditentang adalah Allah Ta'ala. Dia marah kepada Adam, walaupun Adam tak buat apapun pada dia. Adam tu baru kenal je masa itu. Dia dengki karena Allah beri kelebihan kepada Nabi Adam. Apa katanya? Ketika diperintahkan oleh al-sujud tak mau, ditegur oleh Allah, tak mahu insaf, katanya dihalau oleh Allah sebagai hukuman. Lalu dia kata, anzirni ila yaumi yub'atsun, biarkan aku hidup sampai hari kiamat. Minta panjang umur sampai hari kiamat. Hanya satu makhluk saja minta panjang umur sampai hari kiamat, iblis. Apa dia punya tujuan panjang umur itu yang diminta oleh iblis? Untuk mengganggu anak-anak Adam, yang termasuk kita lah salah satu objek yang dikacau oleh dia. Apa kita punya silap pada dia? Lah hidup satu zaman, wala satu bangsa, bukan satu rumpun pun. Kenapa dia duk kacau manusia ini? Kata seorang ulama mengatakan, ditanya, adakah iblis ini tidur? Katanya iblis kalau tidur manusia boleh rehat. Katanya, biarkan aku panjang umur untuk aku mengganggu kepada anak-anak Adam. Aku akan sesatkan mereka, sehingga engkau wahai Allah tak akan jumpa daripada mereka yang bersyukur kepada engkau. Apa kata lagi katanya? Qal fabima aghwaytani, Allah, seperti mana engkau dah celakakan aku akan ganggu hamba-hambamu anak Adam. Aku datangi mereka daripada hadapan, belakang, kanan dan kiri, sehingga engkau ya Allah tak akan jumpa daripada mereka yang bersyukur. Apa kata permulaannya iblis? Ya Allah, engkau telah celakakan aku. Yakni dia diusir oleh Allah daripada syurga ke bumi. Yang dipersalahkan oleh iblis Allah. Dia tak ingat dia punya silap tu yang disuruh sujud tak nak sujud. Dia tak ingat itu. Dan orang sombong tak akan ingat salahnya. Yang diingat kesalahan orang lain. Orang sombong tak akan mengaku bersalah, tapi dia akan nisbahkan salah orang lain. Orang sombong akan melihat sebesar manapun kesalahannya, kalau tak boleh dicari sebab untuk tidak salah, akan dianggap kesalahan kecil. Tapi kesalahan orang kepada dia, kalau kecil, yang besar, seakan-akan tak ada yang lebih besar daripada salah orang itu. Itu tanda orang sombong. Dan punca daripada iblis ini sampai dihalau dan mencabar kepada Allah, dua sebab, sombong dan juga hasad dengki. Ini contoh sudah menjadi satu hal yang sangat jelas betapa dahsyat dan bahayanya dua sifat ini, sombong dan juga hasad dengki. Malangnya sifat hasad dengki ini boleh menjadi hal yang common, ada kepada setiap orang, yang sangat jarang sekali orang tak ada sifat itu. Adalah dalam hati tak suka orang tu begini begitu. Kata baginda Rasulullah, thalathun lazimatun li ummati, tiga hal yang selalu ada pada umatku. Yang pertama, buruk sangka. Yang kedua, hasad dengki. Yang ketiga, at-tiyarah,
orang yang suka menilik atau orang yang punya perasaan sial terhadap sesuatu, macam nomor 13, janganlah 13 itu tak elok, nomor itu bau sial. Keyakinan seperti ini banyak berlaku kepada orang. Kata baginda Rasulullah, 3 penyakit ini common ada pada umatku. Kata Nabi memberikan solusi. Idza dhananta fala tuhaqqiq. Kalau kamu ada perasaan buruk sangka pada orang, kamu jangan percaya. Jangan sekali-kali membangun kepercayaan dan penilaian hanya berdasarkan dengan prasangka. Elakkan daripada meyakini prasangka satu kebenaran. Biarlah ia kekal prasangka yang tak perlu difikir atau diambil action, hanya sekedar prasangka. Yang kedua, fa idza hasadta fala tabghi. Kalau kamu ada perasaan dengki pada orang, mungkin orang itu ada kelebihan ada kelebihan kepandaian, ilmu, akhlak, kita tak suka, biar perasaan tak suka itu kekal simpan di dalam hati. Jangan tunjuk, jangan cerita, jangan rendahkan orang itu. Fa idza tatayyarta famdi. Kalau kamu ada perasaan rasa sial, jangan kamu peduli, langgar saja untuk tidak mengikuti perasaan tersebut. Daripada penyakit yang berbahaya yang disebutkan Abu Al-Haddad, selain daripada hasad dengki, selain daripada sombong, adalah yang ketiga adalah riya, yang ia adalah menunjukkan betapa jahilnya orang kalau menjadikan maksud dalam ibadahnya selain daripada Allah, sementara ibadah itu adalah tujuan kita hidup di dunia. Segala keduniaan yang ada digunakan untuk ibadah dan bukan ibadah digunakan untuk keduniaan. Orang yang riya cari publicity, cari sanjungan. Publicity dan sanjungan itu keduniaan. Kalau dia guna ilmunya untuk sanjungan, dia guna akhlaknya untuk dapat sanjungan, dia gunakan ibadah untuk dunia, tapi seharusnya sebaliknya, dia kena gunakan dunia untuk akhirat. Oleh sebab itu orang yang bodoh, kata Abu Al-Haddad, orang yang menggunakan akhirat untuk keduniaan. Orang yang cerdik adalah orang yang menggunakan keduniaan untuk akhirat. Seperti sabda Rasulullah SAW, kun fid dunya kanaka gharibun wa abir sabil. Jadilah kamu di dunia umpama orang asing yang akan kembali ke kampung halaman atau orang yang sedang bermusafir. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah beberapa uraian mengenai fasal menjaga hati daripada perasaan atau daripada lintasan hati, menjaga hati daripada keinginan dan ambisi, menjaga hati daripada riya, sombong dan juga hasad dengki. Ini beberapa hal yang diuraikan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Yang berjaya menjaga hati daripada sifat-sifat tadi, ia telah menjaga yang paling berharga diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu hatinya. Yang tak menjaga kepada hati, ia adalah telah merosakkan, meruntuhkan sesuatu yang amat berharga diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita keupayaan untuk menjaga hati daripada sombong, hasad, dengki dan juga daripada riya, dan dilindungi oleh Allah daripada buruk sangka, daripada lintasan-lintasan tidak baik, dan dijadikan oleh Allah hati kita hati yang bersih daripada segala sifat yang tidak baik, dan dihiasi oleh Allah dengan sifat-sifat yang baik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.